сізге рахмет, ауылды ұмытпай, індеттен аман есен құтылып, бұрынғы еркін өмірімізге оралайық. Барлықтарыңызға денсаулық тілейміз, дендеріңіз сау болсын, тек жақсылыққа жұмсаңыздар, ниеттеріңіз түзу болсын, сіздерге мыңдамыр рахмет, ораза қабыл болсын. Елші өнер келіші деп жатады ғой, енді сол сияқты сіздерге мына қоғамдарыңызға көп-көп рахмет. Осы халықтың жағдайын, халықтың несіне ойлап келіп жатқандарыңызға, мына індеттен аман есен шығып, тек жақсы күндерімізде жадырап жайнап қайтадан оралайық. Асыл тас қайырымдылық қоғамына көп-көп рахмет айтамыз. Біздің мына осындай бір қиыншылық кездерде қол ұшын бергендерге Аллаға разы болсын. Оразамыз қабыл болып, сендерге тек қана жақсылық, бақыт, еңбектеріне жеміс тілейміз. Тек қана бәріміз, біз біргеміз, бәрін жеңіп шығамыз. Қайырымдылық қорына үлкен рахмет істеп жатқан шараларыңыз. Мына халықтың игілігі үшін, мына енді аз да болса көптей көріп, бала шағаларыңызға жақсылыққа бұйыртсын. Бәріне көп-көп рахмет. Осындай қысылтаяң шақта бізге жылдық азық болмайды. Рахмет, көңілім көтеріліп қалды. 10 баланың анасымын. Күміс алқа, алтын алқа.